Дьэрэ, үһүс эргииргэ үктэнэбит. Бороҕонтон, Тойон Мүрү сириттэн хапсаҕайдаан тустаһаҥҥа Федерация Кубога ыытылла турар. Онон дьэ үһүс эргииргэ киирэрбитигэр уопсай турнирнай таблицаҕа дьэ уларыйыы тэлэрии бөтө буолла. Соһуччу түгэннэр бөҕөтө бааллар. Онтон биһи иннибитигэр дьэ биһи эһи дьүүлгүтүгэр Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандаларын күөн көрсүүлэрин көрдөрүөхпүтүн баҕардыбыт. Манна дьэ билигин биир кыайбыттара финалга тахсара буолуо диэн эһиэхэ маны көрдөрөбүт. Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө. Оттон көрөгүн курдук кыһыл муннуктан хаҥаластар кисе дьаллар, күөх муннуктан мэҥэ хаҥаластар, биэһин килэлээх уолаттар Леонид Уйбанов уонна Власий Афанасьев. Ол кэмҥэ таһына көбүөргэ Б көбүөргэ дьэ Сунтаар уонна Нам бөҕөстөрө үһүс эргиирдэрин эмиэ саҕалаатылар. Онно ахсааннара эмиэ онно бастакы киси номнуо буола оҕуспут эбит. Кимнээх кыайбыттарын өйдөөн көрбөтөхпүн. Билигин дьэ бэһин биэс киллээх уолаттар кисе дьаллар Ариана Винокуров уонна Оппа, Ариан Винокуров үһүс муочараттаах кыайыыта ситистэ. Таһанаах үөргэ. Дьэ, ол кэмҥэ биһиэхэ манна ахсааммыт 0-0 турар. Биэһин киллээх уолтабыт саҥа саҕалаан эрэллэр. Дьэ. Сунтаар уонна Нам уолаттара киирдэ киирээт бастакы Хөкүндэҕэ Сунтаардар бастакы кыайыыларын хоруннулар 1-2-гэ буолла. Ол кэмҥэ дьэ биһиэхэ манна төрдөн сөкүндэ хаалла. Леонид Уйбанов Власий Афанасьевы баһыйа тутан иһэр. Ахсаана биир, бииргэ буолла. Власий Афанасьев ахсааны тэннээтэ. Бүтэһик сөҥүллэр бара тураллар. Сүрбэ күндэ хаалла. Леонид Уйбанов дьэ киирэр да киирэр. Отторон иһэр кини очконан. Ол эрэн дьэ, мин көрдөхпүттэн бүгүҥҥү күннээххэ уолаттарга бастакы хапсыһыыбыт очконан, оо, очконан түмүктэнэр диэбитим баара, манна Танахудия Сэмэн Амуоһап кыайыыны күөххэ биэрдэ. Ол эрэн дьэ манна көбүөр ортотугар челлендж кэлэн түстэ. Хатааһыны көрүөххэ наада буолла. Биһи көрүөхпүт бу үлүгэр үчүгэй кылбар быраҕыыны көрүөх тустаахпыт. Көрүөххэ эрэ болҕойон. Ух, синеманы дьэ тэбис тэҥҥэ түһүү буолбут. Ким өссө биирдэ көрүөххэ манна дьэ сүрүн судьуйа кэлэн көрөн эрэр. Тутуһуу. Уонна же билин бу балаһыанньаттан бырахсыы буолуохтаах. Мин көрдөхпөттөн кыһыл бастыгынан тайаммыт. Өссө көрүөххэйин. Бытааттан дэ мин көрдөхпөттө кыһыл Мин көрдөхпөттө күөх кыйда. Күөх кыйда да. Тоҕо диэн кыһыл тоҥолоҕо тайанна ду хайдах ту. Өссө биирдэ көрүөххэ диэн буолла. Өссө биирдэ көрүөххэ ити балаһыанньаны. Ити бастакы камера үчүгэй барта арылыччы көстөр этэ. Бу балаһыанньаттан көрүөххэйин. Өссө төгүл көрүөххэйин. Манна кыдьыгыттан кыдьыктан мөккүрдээх балаһыанньа. Кыһыл тоҥолоҕо бастакы сылдьар курдук. Кыһыл тоҥолоҕо бастакы сылдьар курдук мин көрдөхпүнэ. Онон дьэ судьуйалар манна үс судьуйа мүн кэннибэр кэлэннэр дьэ уктаатылар уонна уопсай ахсааммыт биир бииргэ турбута дии. Ахсааммыт уонна дьэ Власий Афанасьев Мэҥэ Хаҥаластарга биир кыайыылаах очкону аҕалла. Эрэ ол кэмҥэ ол кэмҥэ Нам уонна Сунтаар уолаттарын киисилэрэ сүрдээх тэтимнээхтик баран иһэр. Онно да бырахсыы да бырахсыы. Ахсаан 3-2-гэ Сунтаардар инники иһэллэр. Билигин онтон дьэ аны туран, аны туран диэхэйин. Биэһин биэс киллээх уолаттар туста сылдьаллар. Дьулустан Капитонов Хаҥалас уонна Константин Харитонов Мэҥэ Хаҥалас Капитонов уонна Харитонов киирсиилэригэр дьэ ким кыайарын билин көрүөхпүт. Сунтаар уонна Нам киирсиилэрэ дьэ аны туран Сунтаардар буолан хаалан туттурдулар. Кинилэр инники иһэллэр. Билигин онно дьэ ыарахан ыйаһыннаах уолаттар номнуо тахсан сылдьаллар. Алта хапсыһыы буола оҕуспут. Эрэ тутуһу буолла. Свисток. Маннаттан Худья. Айылары эрэ баал биэрэрэ буолуо. Биэрбэтэ дии. Эй, сөп. Күөххэ баалы биэрдэ. Кыайыы баалын Константин Харитоновка. Оксана дьэ Хаҥалас уола атахха киириэн баара систэһии буолла. Бырахсыы буолар буолла. Көбүөр төһө тахаллар дуу хайдах дуу. Тоһо. Ол кэмҥэ дьэ үс үскэ буолла. Үс үскэ буола түстэ. Намнар уонна Мунтаардар киирсиилэригэр диэхэйин. Оксана дьэ манна ахсаан икки нолга буолла, аны мэҥэлэр инники таҕыстылар. Константин Харитонов утарсааччытын ыраастык кыайан дьэ хамаандатыгар иккис кыайыылаах очкотун аҕалла. Манна бааран биэрэбит доҕоттор өскөтүн Мэҥэ Хаҥалас манна үчүгдүк кыайар түгэнигэр Мэҥэ Хаҥаласта финаллаан хаалын эмиэ сөп. Ровно былырыыҥҥы балаһыанньа курдук буолан хаалар Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара. Онно дьэ сирэй көссүүнэн быһаарыллыахтаах билигин. Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас икки Ол кэмҥэ дьэ Сунтаар уонна Нам бөҕөстөрүн киисилэригэр ахсааммыт үс үскэ тураллар. Билигин дьаны бэтэрээннэр уочараттара кэллэ. Онтон биһиэхэ манна дьалтон икки киһилээх уолаттар туста сылдьаллар. Кирилл Адамов Хаҥалас уонна Эрчим Жирков Мэҥэ Хаҥалас. Оттон Сунтаар Намы кыайан кыайар түгэнигэр туох буоларый диэн эмиэ ыйытыы үөскүүр. Ол гынан көрдөхпүнэ хаачыстыбанан даҕаны, уопсай көрдөрүүнэн даҕаны намнар барыларыттан ордук курдук иһиллэр. Намнар Уус Алданы 17-ҕэ кыайбыттара дии. Уонна Үөһээ Бүлүүнү 11-6-ҕа өссө күүстээхтик кыайбыттара. Билигин Эрэ тутуһуу буолан эрэр. Эрчим Жирков үлэлиир. Биир мүнүүтэ хаалла. Моруобуна Кирилл Адамов уонна Эрчимэн Жирков. Опа, дьэрэ, Кирилл Хаха Адамов бэртээхэйдик атахтаата. Утары бэртээхэй албас оҕордо уонна дьэ ахсааммыт 1-2 буолла хаҥаластар бастакы очколарын суруннулар. Кирилл Адамов бастакы очкону Хаҥаластарга аҕалла. Хаҥаластар санатабыт икки эргиир кэннэ икки кыайыылаах иһэллэр. Үһэ дьаҥылары баһыйа туппуттара бастакы эргииргэ, онтон иккис эргииргэ Таатталары кыайбыттара. Чыыкырыгабай кыайыы буолла. Салгыы баран иһэбит 70 килэлээх Олохтоохтор Мичил Соловьев Хаҥалас уонна Рустам Десяткин. Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэмҥэ Сунтаардар инники күөҥҥэ таҕыстылар. Анатолий Семенов Сунтаар хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла. Намнарга үс очколаахтар. Түөтүскэ билигин дьэ Александр Львов уонна Евгений Дьячковскай тахсыахтара. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр 70 киилэ. Оппа! Хайда бу? Бэркэ киирэн мааны көрдөрдө. Уонна ахсааммыт манна 2-2 буолла. Мичил Соловьев Рустам Десяткины баһыйа тутан уопсай ахсааммыт 2-2 буолла. 2-2-гэ. Оҕолор тэннэстилэр. Өссө даҕаны икки яһын баар. 80 уонна 80-тан үөһээ үктүүр уолаттарга кисиэ хаалла. Сүр баатыр дьэ ити атахха киирбитэ буолан иһэн төттөрү тахсан хаалла. О, сана дьэ Александр Львов Евгений Дишковскайы кыайан 5-3-кэ ахсаан оҥордо доҕоттор. 5-3-кэ Сунтаардар намнары эрэллээхтик кыайан иһэллэр. Икки очко арыттаахтар. Бэйэ-бэйэни утарыта кыйсыы бөҕөтө буолан эрэр. Такыччы гынну буолар бээ буолла дии. Биир команда аҥардастыы айбардыы илик айда түгэҥҥэ Ол гыммыттан мин оҕолорго көрдөхпүнэ манна бастыҥ киисиини көрдөрө сылдьар Ариан Винокуров буолар. Үс хапсыһыытын барыларын үһүннэрин ыраастык түргэнник кыайталыы сылдьар, чаҕылхайдык. Инник биирдилээн, этэ бэтэрээннэр да буоллуннар, оҕолор да буоллуннар, эр дьоҥҥо эмиэ инник күүскэ тустубут уолаттары бэйэ ааттаталаан иһиэхпит. Ол курдук оттон Мэҥэ Хаҥаластарга мин Артур Слепцову бэлиэтиэм этэ. Кини аҕа уонтан ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга тустар. Бу хапсыһыгынтан тахсыаҕа. Артур Слепцов. Опа! Дьэрэ. Аскалон Дмитриев. Аскалон Дмитриев. Манчаары быйылгы үрүҥ көмүс призера уолаттарга үһүс очкону аҕалла. Үһүс кыайыылаах очкону билин дьэ ахсаан үс иккиэ буолла. Мэҥэлэр инники таҕыстылар. Таҕара кэбэҕэс соҕустук ыйда да. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ хайдах эрэ тэҥ соҕус киирсии буола турар эбит. Нам уонна Сунтаар бэтэрээннэригэр Петр Егоров уонна Вячеслав Стрекаловскай икки эдэр бэтэрээннэр тахсаннар туста сылдьаллар ити кыра экраҥҥа. Дара биһин үтүөр бу хамаанда бухатырдара таҕыстылар уолаттарга. Роман Егоров Хаҥалас уонна Артур Слепцов. Мэҥэ Хаҥалас Артур Слепцов дьэ болҕойон олорон көрүн күөх мууттан тустар уол. Эрчимэн Бэргэн эмиэ кыайыылааҕа буолар. Аар Дархана ити уолаттарга аамай сүрүн түһүлгэлэрэ. Күүстээх Алжин эмиэ чемпионэ. Көҥүл тустууга эмиэ бэйэтин саастаахтарыгар инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөс буолар. Оппа! Дьабытайдаах көтүтүү оҕордо. Онно этэн этэн аһарбыппын курдук Артур Слепцов бүгүн күннээххэ үс хапсыһыытын барылын ыраастык кыайан ахсааны 4-2-гэ оҥордо. Мэҥэлэр инники таҕыстылар. Артур Слепцов 4-2 буолла. Билин дьэ уолаттар түмүктээтилэр. Аны туран бэтэрээннэргэ көһөбүт. Олча Тимофеев, Сергей Хастаев. О, кырыһабай дьэ быраҕыллыбыта. Устарды. Дэрэ Сергей Хастаев күөх муннук Мэҥэ Хаҥалас уонна кини утары дьэ Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайдьыта Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона, республика хас да төгүллээх чемпиона Олдьа Тимофеев. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ бэтэрээннэр киисэлэр эрдэ кытаанах 10 секунда хаалбыт. Уонна Нам бөҕөһө Вячеслав Стрекаловскай хой онно бырахсы буолла. Мин көрдөхпүнэ дьэ кыайыыны биэрдилэр. Бириэмэ бүтээтин кытта бүтэн эрдэҕинэ диэххэ да. Манна дьэ мөккүөр соҕус буолара буолуо. Мөккүөрдээх түгэн буолуохтаах. Тоҕо диэн бириэмэ бүппүт эмиэ да курдук этэ. Бүтээтин кытта диэххэйин. Табилин көрүөхпүт. Дьэ, бириэмэ көстөр да көстүбэт. Тобуктан ылбыт хайдах төссө диэн эмиэ баар балаһыанньа манна Петр Егоров тобуктан ылбыт быһалаах. Ити атахха киирэригэр Егор Петров тобуктаан киирбит эбит. Ол иһин дьэ кыайыы бу түгэҥҥэ Нам бөҕөһүгэр Вячеслав Стрекаловскайга барар. Уопсай ахсааммыт 5 үтүөккэ буолла. Ылдьаа Тимофеев утарсааччытын Сергей Хастаевы өттө сүрдүк бэйэтин киининэн дьэ атахтаан түһүттэ уонна ахсааны үс түөккэ оҥордо. Үс түөккэ оҥордо. Билин дьэ 70 килилээх бэтэрээннэр уочараттара Виталий Гурьев Хаҥалас уонна Александр Птицын Мэҥэ Хаҥалас. Александр Птицын дьэ Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскээбитэ быданнаата. Бэтэрээннэргэ тахсаат даҕаны кини 79 сыллаах буолар. Бэтэрээннэргэ тахсыбыта номнуо 6-7 сыл буолбут эбит. Дьэ, көрөн биһин. Александр Птицын көҥүл тустууга норуоттар икки алдынааҕы кылаастаах спорт маастара буолар. Хапсаҕайга биллэн турар Саха сирин маастара, республика чөмпүйүөнэ, Манчаары призера буолар. Сунтаар уонна Нам бөҕөстөрүн киисилэригэр ахсаан 5-5-кэ буолла. Тоҕо диэн оттон Сунтаартан хапсаҕайдаабыт бэтэрээн Александр Федоров бырааһынан уһуллан быһылы хотторуу, быһылы кыайыы Гаврил Слепцовка барбыт. Онон дьэ ахсаан 5-5-кэ буолан турар. Опа! Дьэ доҕоттоор, ол кэмҥэ Птицын Александр Ахсааны 5 үскэ оҥордо. Мэҥэ Хаҥалас 2 очкону очконан инники иһэр. Эрэ ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Сунтаар уонна Нам киисилэригэр Александр Григорьев уонна Александр Румин билин дьаны Прокопий Петров тахсан эрэр. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта көҥүл тустууга Россия эр дьоҥҥо чөмпүйүөнэ, Россия бэтэрээннэргэ эмиэ чөмпүйүөнэ, республика элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Прокопий Петров. Прокопий Петров хайдары имиджин арый олорпут курдук маттаҕа уһаабыт бытыга үүммүт. Онтон бу кинини утары Юрий Ксенофонтов таҕыста. Бу хапсыһыыга биллэн туран күүстээх фаворит Прокопий Петров буолар. Прокопий Петров бүгүн күннээххэ хотторуу хомолтотун билэ илик. Ол кэмҥэ Александр Румин, Александр Григорьевы ыга сылдьар. Онно хоннохторун үлүстэн мотороллар, бэтэрээннэр. Ити балаһыанньаттан дьэ туора буолуох курдук. Румин иккис кыайыылаах баалын сурунна. Бастакы баала саҥа эбит. Ол кэмҥэ дьэ Прокопий Петров хайдах курдук хапсаҕайдыырын көрүн. Эрэ бастакы баалы Юрий Ксенофонтов бэйэтин туһатыгар уурунна. Кырдьык көхтөөх этэ. Бытта. Кырдьык көхтөөх этэ. Ол кэмҥэ Александр Румин ахсааны 2 нолга бэйэтин туһатыгар оҥорон баһыдьар. Хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалбыт. Александр Румин дьэ онно ханталан баран өссө үһүс төгүлүн дьэ таһарын баҕарар мантан тэбээччи. Ол кэмҥэ дьэ манна челлендж кэлэн түспэтэ көбүөр тыһы таһааран баран диэн буолла да. Челленджи бара табатылар. Ахсаан икки нолго буолла дьэрэ. Прокопий Петров уйатыгар уу-хаар киирдэ. Алҕаһыыр. Браво оһох. Биир бииргэ. Барыстыгынан биир бииргэ. Хөптула. Оны билиэнтон Прокопий. Дьэ, бэйэтин ойууту киллэрэн эрэр. Инник гынааччы. Мэлдьи настроениелаах киирсэр Прокопий Петров. Биирдэ даҕаны кыһыран абаран турарын киһи кырдьык даҕаны көрбүт суох. Саннах табылыктаах. Эрэ аны туран Нам уонна Сунтаар бөҕөстөрүн киисилэригэр биэһин сэттэ киллээх эр дьоннор таҕыстылар. Николай Захаров күөх муннуктан, кыһыл муннуктан Кэскил Сэмэнэ Тааска быйылгы чөмпүйүөнэ. Мантан эрэ быыларынан таһааларынан майгыннаһар уота таҕыстылар. Тэҥ, байылаах. Диэххэйин. Ол гымматтан бу хапсаҕай буоллун, көҥүл тустуу буоллун. Кэскил Сэмэнэ маастарыстыбата арыы үрдүк диэххэйин. Оннуттан кини кыайбыта-хоппута да элбэх. Тааска чемпион диэниттэн үрдүк аат уонна Манчаары оонньууларын быйылгы боруонса призера эмиэ элбэҕи этэр. Петров уонна Ксенофонтов киисилэри ахсаан икки нолга көрөн биһин. Билин дьэ Прокопий Петров күүскэ үлэлиэхтээх. Үбэтэ таһаарар Юрий Ксенофонтов даҕаны иннэ таах туран биэрбэтэ. Бэйэтэ ыган таһааран аны хонноҕун анныллан Прокопий Петров Тээхэ халбарыйны көттөрөн түктээн түһэрдэ. Олох иитэн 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 баран дьэ ботта. Иннэ аҕалбыта теориян кини кэннин диэки хаампыта. Онон оннук. Ахсааммыт түөрт биэскэ буолла. Хаҥаластар чугаһаттылар. Билин дьаны Ньургун Уваров уонна Ион Тимофеев тахсаллар. Бэртээхэй кырыһыбай абырагыны көрдөттө. Ол көрүнэрэ бу. Олох. Бытта. Как по учебнику диэн. Маннаттан дьэ эдэр хапсаҕайдьыттар олорон эрэ тэтэрээттээх олорон уһуна олоруоххун сөп, уста олоруоххун сөп. Хас биирдии хардыытын, хамсаныытын барытын үөрэтэн, иҥэринэн диэхэ. Ньургун Уваров уонна Ион Тимофеев киирсиилэрэ саҕаланна. Опа, ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Николай Захаров ахсааны сэттэ, биэскэ оҥордо. Намнар эмиэ чорбойдулар икки очконан. Эрэ. Юрий Уваров дэгиттэр. Бөҕөс буолар. Мадьыны диэн эмиэ этиэххэ сөп. Мас тардыһыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ 2 120 4 сыллааҕы чөмпүйүөнэ буолар. Бэтэрээннэргэ республика чөмпүйүөнэ буола сылдьар бэтэрээннэргэ сылдьыбыта. Хапсаҕайга эмиэ көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Оппа, дьэбэккэ тахтаата. Төрөппүт уола Юрий Уваров это эмиэ Хаҥалас хамаандатыттан эмиэ федерация кубоктарын хаста да көмүскээн турардаах. Уола Юрий Петр Алексеев чемпионатын үрүҥ көмүс призера буола. Оппа, манна дьэ ахсааны биир-бииргэ орда. Юрий Ньургун Уваров биир бииргэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ өссө да иһин ыраах. Мүнүүтэттэн ордук баар. Ол кэмҥэ Сунтаар бөҕөһө Юрий Винокуров уонна Нам бөҕөһө Айхан Парников 65 кирэҕэ дьэ киисилэрэ буола турар. Эрэ манна тутуһуу буолла. Тоҕо буолаары гынна. Тохсу буолуох курдук дьэ. Сиско курдук тутуһан баан былы тутуһан баһадьаллар. Сөбөбутардаах. Туора охсууну көрдөрдө Ньукмоваров. Ити хапхантан таҕыста. Ион. Опа! Дьэ да. Киэрэ көтөн бистэ. Ньуккун Уваров уонна дьэ ахсааны тэннээтэ. Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас олох тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Ахсааммыт 5 5-ке буолла. 5-5-ке буолла. Бэттээхэй киисилэри көрө олоробут. Ол кэмҥэ Юрий Винокуров уонна Айхан Парников киисилэригэр ахсаан 1-0-га Мунтаар бөҕөһө инники иһэр. Киэрэ көтөн бистэ. Ньургун Уваров онно биринчэ сэнэдьэ. Саха Республикатын алта төгүллээх призера. Ол призер турар дьэ үксүн Степан Гаврильев, Александр Румин кэнниттэн диэтэхпинэ сыыспаппын. Вот иккис үһүс буолтулар этэ. Онно утарсааччыта Ыстапан Могдоев. Степан Могдоев, Степан Могдоев. Могдоев бүгүн иккитэ туһунна. Хомойуох иһин икки хотторуулаах. Степан Гаврильев биир кыайыы, биир хотторуу. Парников уонна Винокуров кисилэригэр 30 секунда хаалла. Ултаар уола инники иһэр. Хан Парников атакалаан көрөр даҕаны. Юрий Винокуров барытын көрсө сылдьар. Оп! Туора буолаары гынна. Күбүөр таһыгар. Уота чугаһа, чугаһы, чугаһыыр. Оу! Тайанан миэстэ. Хапсыһыны кыйда Юрий Винокуров. Уонна дьэ алта хэттэ буолла. Мунтаардар олус эмиэ дьэ кэрэтэн эрэллэр. Кэрэтэн эрэллэр. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ. Биһиэхэ манна балтараа мүнүүтэ хаалла. Бөҕөстөр тураллар. Степан Гаврильев бу балаһыйаттан сүрдээх күүскэ охсооччу хаҥас илиитинэн умса баран түһүөхтэрин тылы. Оо, момены кэтэһэр быһылаах. Онтон дьэ билин аны ити Сунтаар уонна киисилэригэр 15 киллээхтэр таҕыстылар эр дьоннор Станислав Попов уонна Игорь Матвеев. Игорь Матвеев Нам хамаандатыгар эмиэ сүрдээх наадалаах очколары аҕалтыһыдьар. Иккитэ киирсэн иккитэ кыайан турардаах. Ол иһигэр дьэ Уппан Сергеевы Үөһээ Бүлүү бөҕөһүн кыайан турардаах. Ону эмиэттэн бэлиэтиэххэ наада буолуо. Хаҥалас уонна Хаҥалас биир кыайбыттара финаллыах курдук. Дьэ оскуолан кыайда Степан Гаврильев уонна Хаҥаластары бу сирэй көрсүүгэ дьэ бастакыларын инники таҕыстылар Хаҥаластар 6-5-кэ буолла. Нар эккирэтэр аакка сылдьыбыттара 0-1, 1-2, 2, 2 3, 2 4, 3 4, 3 5 буола сылдьыбытынааҕар. Онтон дьэ 4 5 5 5 6 5 итэн таҕыстылар Хаҥаластар. Уонна дьэ эр, эр дьоннорбут уочараттара кэлэбит. Дьулус Юмшанов Хаҥалас уонна Алексей Копылов Мэҥэ Хаҥалас Алексей Копылов эмиэ олус үчүгэйдик хапсаҕайда сылдьар бытта икки кииситин кыайан маһадьар дии сыспаппылахпына Эго, биир хотурулаах. Кимиэхэ хотурда дии? Егор Находкиҥҥа. Егор Находкиҥҥа хотторон турардаах. Ана, дьэ манна Дьулус Юмшанов бэртээхэтэ атахха киирдэ гынан баран дьэ Алексей Копылов көмүс кэннэ илиитин шөбата контролу сылдьар онно билин онтон манна дьэ аны Алексей үлэлиир. Бэртээхэ дьэ киси буолан эрэр утарыта. Аны кэнниэт таҕыста мантан туох буоларый? Опа! Алексей Копылов. 6-6 буолла. Олох тэбис тэҥиһэллэр. Тэбис тэҥиһэллэр бу командалар. 6-6 буолла. Олох эрби битини тэбис тэҥэ баран иһэллэр. Куоталаһыы диэн манна буолуохтаах. Уонна дьэ билин тренер киси булар доҕоттор икки эдэркээн уолаттар тахаллар. 2-3 сыллаах төрүөх Родион Васильев уонна 2-6 сылга күн сирин көрбүт Никита Калачиков таҕыстылар. Дьэрэ. Родион Васильев. Мин көрдөхпүнэ бу хапсыһыга Ари мастерство өттүнэн баһайар буолуон сөп. Хапсаҕай өттүнэн дьэ чуолаан республика ыччаттарга чөмпүйүөнэ буолар. Уонна араас түһүлгэлэр эмиэ призердара. Ол кэмҥэ Игорь Матвеев уочараттаах кыайыытын ситиһэн эрэр иннинэн 17 күннэ хаалла уонна Игорь Матвеев үһүс кыайыытын сурунна. Бүгүн күннээххэ хапсаҕайы Игорь Матвеев баһылаабыт диэн көрдүбүт. Игорь Матвеев кыайда уонна дьэ 6-8 буолла. Намнар үһүс уочараттаах кыайыыларыгар дьэ эрэллээхтик баран иһэллэр. Биирдэ өссө, өссө биир кыайыы кэллэ даҕаны Умтаары очконан кыайаллар. Уонна иккис бөлөххө олус эрэллээхтик бастакы миэстэ буола түһэллэр. Намнар. Сели. Бөҕөстөрө Биһини видите бу Родион Васильев. Аҥалас уола. Никита Калачиков бүгүн үһүс хапсыһыта эмиэ Родион Васильев курдук. Родион Васильев бу Семен Владимировы түргэннэн түһэрбитэ. Никита Калачиков Афанасий Слепцовы кыайан турардаах. Үһэ Дьааҥы уолун. Ол кэмҥэ дьэ Игорь Сафронеев билигин Нам хамаандатыгар тохсус очкону аҕалыах курдук хайдах эрэ очконан номнуо кыайан иһэр. Игорь Сафронеев эмиэ бүгүн күннээххэ хотторуу хомолтотун билэ илик бөҕөс буолар. Олортон биирдэстэрэ. Эрэ. Родион Васильев көбүөр ортотугар. Төрдөн 5 секунда хаалла. Ахсан, уопсай ахсан алта алтаҕа. Оо, кэмҥэ дьэ Игорь Сафронеев Нам хамаандатыгар бастакы миэстэни аҕалла диэтэхпинэ сыыстарбаппын. Бөлөхтөрүгэр намнар бастаатылар. Хүтэ ыарахан бөлөххө диэххэ наада. Манна Үөһээ Бүлүү баар этэ, манна Уус Алдан баар этэ, манна Сунтаар баар. Онно дьэрэлээхтик кыайан бөлөҕү кыайаннар намнар Хаасын кубогы былдьаһар чиэскэ тигистилэр доҕоттор. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ сэттэ күн да хаалла. Родион Васильев манна дьэ көмүскэнэр да көмүскэнэр. Никита Калачиков кини хатаата даҕаны табыллыбата. 7-6-ҕа хаҥаластар инники таҕыстылар. Манна тон этэр буллаха хаҥаластар өскөтүн кыайар түгэннэригэр бу бөлөххө Таатта улууһун хамаандата боруонса мэдээли былдьаһар чиэскэ тахсар. Үөһээ Бүлүүнү кытта буолуо дии. Отта. Нэрэ, тренер киси буолан эрэр. Дмитрий Эспек уонна Владислав Кирошапкин 75 киилэҕэ. Ата Владислав Кирошапкин кини бэйэтин дьиннээх айаһын 65 дии. Диэххэ сөп. 65-кэ кини түһэрэр кыахтаах, 65-кэ кини көҥүл тустууга оттон официальнай күрэхтэргэ киирсээччи. Ол гыммыттан манна хамаанда интириэһигэр диэххэ дуу. Владислав Кривошапкин бу аҕыйах нэдиэлэ анараа өттүгэр Тыва Республикатыгар Кыһыл Кызыл куоракка баран Саха сирин сүмүрдэмэ хамаандатын чиэһин көмүскээн 65 килэҕэ дии. Онно дьэ көҥүл тустууга команднай Россия Кубогын боруонса мэдээлин хаһаайына буолбута. Вячеслав Владислав Кривошапкин. Манна 15 килэҕэ Хаҥаластарга хас даҕаны тэҥ баайылаах уолаттардаахтар. Олор быстары биһи Ачыржап, Ачыржаповы хайаан да эмиэ ааттыыбыт. Хаҥалас улууһун эмиэ элбэхтэ араас улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик көмүскээбит уоллаахтар. Ол бу быйыл Эспек кэлэн көмүскүү сылдьар эбит. Уонна куһаҕан уһук киирсэ сылдьар. Дмитрий Эспек хапсыһыыларын кыйтылыы сылдьар курдук көрөбүн мин. Икки киирсии, икки кыайыы. Дии. 7 алтаҕа. Хаҥаластар инники иһэллэр. Онтон манна Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас кыайар түгэнигэр туох буоларый? Утарыта кыайсы буолар дии. Оччоҕуна арыы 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 ордук көрдөрүүлээх Хаҥалас мин саныырбар финаллаан финаллыан сөп эбит. Хайа да балаһынньаҕа да хайдах ту. Бэйэм манна суоттууларабын. Ол кэмҥэ сэргэ Хименеп э, эмиэ уочараттаах кыайыытын ситиһэн эрэр. Денис Максимовка тугу тоҕотторумаар гынна. Эргэ Семенов дьэ хамаандаҕа маннык уолаттар бааллара эмиэ үрдээх наадалаах. Олох очкону, биир очкону тоҕуһун бырыһын аҕалар уолаттар манныктар. Бастакы баалларын ылан бараннар олус эрэллээхтик көмүскүүллэр. Оннук же Эргэ Хименев эмиэ баалын харыстыы сылдьар. Денис Максимов Токуманы гына сатыырдаҕына дьэ олох табыллыбат. Бүтэһик сөкүндэбэллэр бардылар. Дьэ Денис атахтаата гынан баран арыы дьарыга ситэ тоһук эбит диэн көрдүбүт. Дьэ оттон биһиэхэ манна бүтэһик сөкүндэлэр 15 сөкүндэ. Владислав Кривошапкин дьэ атаакалыыр, көбүө тыһы таһаар чугаһатта, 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 инспектордары киирдэ. Утары атахтаан көрөр. Дьэ мантан барсы буолуон сөп курдук. Опа! Дмитрий Аспек! Доҕоттор. Уонна Дмитрий Аспек дьэ хамаандатыгар ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Аҕыс алтаҕа хаҥаластар инники таҕыстылар. Санатар эбит буоллахха, Былырыын Федерация Кубогар Хаҥаластар эмиэ мэҥэлэри кыайбыттара дии. Бытта бөлөхтөрүгэр. Дьэ, манна үс ыйаһан хаалла. Хаҥаластар биирдэ кыайдылар даҕаны финалга эрэллээхтик тахсаллар. Ону дьэ билигин Николай Сипсев уонна Петр Егоров Егор Попов быһаараллар. Ити кыра экран эмиэттэн холбуур киирбэт буолуо, онно дьэ Риволи Самсонов уонна Эдуард Максимов тахсан киирсэ сылдьаллар. Оппа! Эдуард Максимов ал балы ыктын утарсааччытын кыйда уонна намнар олус эрэллээхтик иккис бөлөххө бастааннар группалары бастаатылар диэхэ бөлөхтөрү бастаатылар уонна Арсен кыһыл көмүс медали Хаҥалас хамаандатын кытта дуу кими кытта дуу ол дьайыктара онон дьэ Намнары эҕэрдэлээмиэхэйин. Николай Сипсев хапсаҕайа үрдээх кырыһабай булааччы сымса бырахсылаах охторсулаах оппа ити баар дии ити баар уонна дьэ Николай Сипсев мэҥэлэргэ кыра эрил кымын бэлэхтээтэ ол курдук дьэ ахсааммыт манна биһиэхэ аҕыс сэттэ буолла аҕыс сэттэҕэ Икки хаалбыт хапсыһыыны дьэ билигин мэҥэлэр хайаатар даҕаны ылыахтарын наада. Оннук сорук турар, оннук сыал хатааччы турар. Дэрэ Баһылай Кириллин, Мэҥэ Хаҥалас уонна Петр Тимофеев таҕыстылар. Бу хапсыһыттан эмиэ элбэх тутулуктаах Петр Тимофеев арыы хайдары сүрдүк табыллыбакка, хонноҕо аһыллыбакка сылдьар бу күрэххэ бытта сыыспат буллахпын хотторулаах дии. Бастан антон Дьулустаан Поповка хотторбута. Онно биринче аны бу иннинэ аны кимиэхэ да Александр Халыевка хотторон турда биринче аны кини тары Василий Кириллин. Василий Кириллин бу кубок үөрүүлээх аһыллыытыгар сумо тустуутугар Россия спордун маастарын значогун тупта. Россия министра Михаил Дегтярев илии баттаһаннаах удостоверениены үөрүүлээх быһыы-майгыга биэрбиттэрэ. Баһылай Кириллин күөх муннук, Петр Тимофеев кыһыл муннук. Бастакы баал кыһыл муннуктан тустар Петр Тимофеевка барда. Бары болҕомто А көбүөргэ. Сунтаардан намнар киирсэн бүттүлэр. Сунтаардарга оттон быйылгы түһүлгэ тосхойбута. Үстэ киирсэннэр үстэ хотторуу хомолтотун биллилэр. Ол гыммытын хаһан ханна баарар хотторуу эһиил өссө күүстээх буолан кэлэр. Оппа, доҕоттоор! Аҕыс аҕыска буолла. Аҕыс аҕыска буолла уонна дьэ Петр Василий Кириллин дьэ манна биһиэхэ интриганы үөскэттэ. Аҕыс аҕыска доҕоттор. Дьэ, доҕоттор, манныттан күрэхтэһии сүрүн секретарыгар Андриан Захаровка баран туоһуластым. Ону кини эттэ. Никита Хабаров кыайар түгэнигэр доҕоттор. Уопсай очколара 30-30 буолар эбит сөп. Тэбистэҥ, онно дьэ ким элбэх ыраас кыайыылааҕый диэҥҥэ тиийэллэр эбит. Онон доҕоттор, дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас билин кыайар түгэнигэр финаллыыр кыахтаах. Хаҥалас кыайда даҕаны быһалыы финаллыыр. Мэҥэ Хаҥалас кыайар түгэнигэр дьэ билин ыраас кыайыылары очколору ааҕыахтара. Очко үрдүнэн коэффициеннэри ааҕаллар доҕоттор. Ыраас кыайыылар, кэйитинэн кыайыылар, очконун кыайыылар барыта протоколга сурулла сылдьаллар. Ону дьэттэн билин интрига баар. Никита Хабаров, Муома Хайата. Уонна уонна Данил Уйбанов. Данил Уйбанов оттон Манчаары оонньууларын бүппүт сыллааҕы Аар Дархана буолар. Никита Хабаров республика Аар Дарханын аатын ыла сылдьыбыта. Республика чемпионун үрдүк аатын ыла сылдьыбыта. Оннотон аатын да улахан күрэхтэр хапсаҕайга эмиэ кыайыылаахтара буолар. Дьэ. Манчаары быйылгы чөмпүйүөнэ кытта Никита Хабаров. Оннук ыйааһыныгар бастаабыта. Ыарахан ыйааһыҥҥа эр дьоҥҥо. Онтон Данил Уйбанов Манчаары оонньууларын үрдү биир сыллааҕы аар тархана. Бастакы баал Никита Хабаровка. Да-да. Оксана умса баттарда Данил Уйбанов. Данил Уйбанов оттон илиитэ атаҕа уһун буолан кини ону туһаныан сөп. Кини куһура онно. Никита Хабаров аты куһура диэн бастакы мүнүүтэлэргэ күүскэ үлэлээн баран ол баалын көмүскэний диэхэ дии. Ыйыта киниэхэ элбэх. Уонна кэлин Никита Хабаров ити умса тардыыны үктээччи оҥорор буолбут этэ. Ол умса тардыыта киниэхэ көҥүл тустууга эмиэ туһалыыр. Умса тардан баран дьэ кэннигэр тахсар идэлээх. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Никита Хабаров күөх муннук 1-0 ахсаанынан Даниил Уйбанова кыайыны оппа Даниил Уйбанов сүүппэ тататан көрдө. Өссө төгүл киирэн көрөр. Дьэ манна элбэх быһаарыллыа билин. Бүтэһик 35 секундаҕа. Дьэ төбөтүн былдьатта. Оо, балаһыанньа буолла. Никита мантан онно Никита Хабаров дьэ хамаандатыгар Мэҥэ Хаҥаласка кыайыыны аҕалла. 9-8-ка ситэн кэлэннэр дьэ Мэҥэлэр баһыйа туттулар Хаҥаластары 8-9-ка уонна дьэ очко аахсыыта буолар. Очко аахсыыта. Утарыта кыйсылар буоллар дии. Утарыта кыйсылар буоллулар. Билигин дьэ секретарь күүскэ үлэлиир. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата Тааттаҕа хотторор. Ол эрэн Хаҥалаһы кыайда. Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалаһы кыайар. Эй, Таатта Мэҥэ Хаҥалаһы кыайар, ол эрэн Хаҥаласка хотторор. Хаҥалас Тааттаны кыайар, ол эрэн Мэҥэ Хаҥаласка хотторор. Үс хамаанда үһүөн тэҥинэн очколаннылар, доҕоттор. Онон дьэ билин очко кытаанах аахсыыта буолар. Адриан Сахаров билигин дьэ олорон эрэ просто үлэлиэхтээх. Дьэ, балаһыанньанник. Бу бөлөххө үһүс кыайыытын ситиһээри 11 аттаах Баран иһэбит. Онто билин кыра тохтобулга бара хайын күндү көрөөччүлэр онтон дьэ үһүс эргиир бүтэһик хапсыыларын көрүөхпүт. Биллэрэллэр. Сунтаар хамаандата Владимир Данилов хаалтатынан намнары финалга таххыбыттарынан эҕэрдэлиир. Уонна бэйэ-бэйэлэригэр илиилэрин бэссэллэр. Аабалахха гыныллаллар Хаҥалас Нэрэ, доктор, блин, ханнык көбүөрү устубутуй диэн. Таатта Үөһээ Дьааҥы киирсиэхтэрэ уонна Уус Алдан Үөһээ Бүлүү ири көчүөхтэрэ. Оттон мин саныахпар диэхэ да, Уус Алдан Үөһээ Бүлүү көрөрбүт дуу эбэтэр маннык көһө сылдьан көтөрбүт дуу интэриэһинэй хапсыылары диэн этилиэхпин. Хапсаҕай федерациятын кубогын 5 төгүллээх хаһаайына, 5 төгүллээх үрүҥ көмүс, 4 төгүллээх боруонса призера Мэҥэ-Хаҥалас сүбэлэрин хамаандата. Мэҥэ-Хаҥалас уонна Хаҥалас хамаандалара тахсаннар бэйэ-бэйэлэрин билин эҕэрдэлиэхтэрэ. Аа кэбиэккэ аҕырыллаллар уран тыллаахтар уутуйан үөскээбит Тааттатылыы хонуутуттан Манчаары бастакы абсолютая Владимир Андросов аан дойду уолаттарын тустууга бастакы чемпиона Илларион Петросиев төрөөбүт үөскээбит Таатталарын сүүмэрдэммит хамаандата. Кинилэри утары киирэллэр хоту дойду хоһууннара. Бэрхайаан бэттэрэ. Киирэн иһэллэр алтыс төгүлүн. Кубокка кыттар хоту дойду хоһуннара дьааҕылуһаан. Саха Республикатын хоту улуустарыттан собус соҕотоҕун Таатта улууһа Кубокка алта төгүл кытынна. Быйыл дьааҕыл уһа төрүттэммитэ 95 сыла. Таатта улууһун сүүмэрдэммит хамаандата Нөрэ. Дмитрий Гуляев халтатынан Үһүс хапсаһыы буолан эрэр. Дьэрэ, онтон бастакы күммүт бүтэһик хапсыһыылара биһи иннибитигэр билин буолуталыахтара. Ол курдук дьэ, бастакы бөлөх кыттааччылара Таатта улууһун бөҕөстөрө уонна Үөһээ Дьааҥы боотурдара дьэ күн көрсүөхтэрэ. Ол кэмҥэ дьэ манна секретариат кытаанах үлэтэ буола турар. Күрэхтэһиибит сүрүн секретаря Андриан Захаров дьэ очколары ааҕа олорор. Хаҥалас дуу, Мэҥэ Хаҥалас дуу хамаандалара хайалара финалга таҕыстай диэн. Онтон биир финалист номнуо биллэн турар доҕоттор, биир финалист биһиэхэ ким буоларый? Биир финалист Нам буолар. Намнар олус эрэллээхтик тахсыбыттара. Үс утарсааччыларын барыларын эрэллээхтик баһыйан. Бытта. Онно мөккүөр суох. Бу хапсыһыы олус наадалаах. Тоҕо бэлэхтэригэр Дьэ, үөһэ биллэ тураллар. Хомойуох иһин үөһэ биллэр. Олох хаамай кырата финалга тахсабыт диэн кэлбиттэрэ. Оҕолорун дьэ иккис киисилэригэр намнарга баайтарбыттара. Бар Тимофеев билэн турата. Кини баҕарбыта туолбата. Эрэ ана олохтоохтор Уус Алданнар тураллар бу уолаттара. Бэтэрээннэрэ салгыы уонна эр дьонноро Уус Алданнарыттан бу саҥа хамаанда үлэлии сылдьар. Ол курдук дьэ мантан дьэ хапсаҕай көрүҥэр күүстээх болҕомто ууруллан Уус Алданнар да инники күҥҥэ сылдьыахтара диэн биһи эрэнэ хааллыбыт. Бу бөлөххө Эҥсиэли хочотун уолаттара Нам хапсаҕайдьыттара маҥнайгы миэстэни ыллылар. Билигин иккис миэстэни былдьаһыы Уус Алдан Үөһээ Бүлүү. Түһүлгэҕэ ыллаллар биэһэн киилэлээх кыра уолаттары. Кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Хатын айахтаатта. Айысхан Дружин дьаады. Акыбыт Николай Алексеев Уус Алдан, Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү. Эрэ уолаттар тахсаллар. Кимнээҕий? Николай Алексеев уонна Кэскил Васильев. Николай Алексеев Уус Алдан, Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ аны Таатта уонна Таатта уонна Үөһээ Дьааҥы бөҕөстөрө эмиэ таххан киирсэһиннэрэллэр. Иван Птицын Киркорин Захаров уонна Бу күпсилэри кэпсэл ороппут. Асан ханатабыт. Опа, мана жабырақсы болар болла. Кыһыл муунтан тустубут. Таатта. Бөҕөһө Дьулус Хатылаев бастакы очкону Таатталарга аҕалла. Биэһин килэлээх уолаттарга. Ол кэмҥэ дьэ Николай Алексеев уонна Кэскил Васильев киисилэрэ биһиннибитигэр. Асан үс чаастан күрэхтэһии сүрүн хапсыһыылара буолуохтара. Ол курдук ол курдук боронса медали былдьаһа тахсыыга кимнээх тахсаллар эмиэ биллибэккэ турар. Б бөлөхтөн Уус Алдан да буолуон сөп, Үөһээ Бүлүү да буолуон сөп. Онтон А бөлөхтөн дьэ ким Мэҥэ Хаҥалас эбэтэр Хаҥалас Таатта хомойуох иһин финаллыах курдук этэ даҕаны бастакы биир кэннэ хомойуох иһин дьэ үһүс миэстэни былдьас ордубуттар. Оттон арай доҕоттор, арай Таатталар манна күүскэ кыайан бүттэхтэринэ туох буоларый диэн эмиэ ыйытыы баар. Оттон манна өссө төгүл эмиэ тоҕолостум. Холобур, Таатта хамаандата үөһэ дьааҥылары манна олох күүскэ дорҕооноохтук элбэх ахсааны кыайар түгэнигэр аны Таатта финалаан кириэр. Онон дьэ балаһыанньа оннук. Опа! Да-да. Уус Алдан бөҕөһө Николай Алексеев хамаандыр бастакы баал ылла, аҕалла. Олус эрэллээхтик икки нолга кыайан иһэн аҕыйах секунда хаалбытын кэннэ ыраастык сулларан дьэ Бастыы нолга Уус Алданы инники таҕыстылар. Манна дьоттон олохтоохтор Үөрдүлэр, көттүлэр. Таха киирбитин дьэ. Эргити баттаан бистэ. Марат Жирков Уус Алдан, Ян Сергеев Үөһээ Бүлүү. Таҕыстылар. Ол кэмҥэ дьэ Үөһээ Дьааҥы бөҕөһө Таатта уолун тахтаан турар. Тускул Туксаров уонна Сэмэн Новиков киисилэрэ. Тускул Токусаров дьэ кытаанахтык көмүскэнэ сылдьар. Уонна дьэ ахсаан биир бииргэ буолла. Биир бииргэ. Семен Новиков ахсаан биир бииргэ буолла. Ол кэмҥэ дьэ Марат Жирков уонна Ян Сергеев киисилэрин көрө олоробут. Уус Алдан оттон Хапсаҕайга федерацията былырыын тэриллибит эбит саҥа салайааччы Сергей Черкашин үлэлии сылдьар. Холбуйааччыта толорооччу директор Савва Алексеев. Оннуттан бу федерацияларга 21 чилиэннээхтэр эбит. Ол чилиэн попечительскай чилиэн диэн араас көмө оҥорор дьоннор дьэ бары түмсэннэр Уус Алдан хапсаҕайын бу кэлин сылларга кэлиҥҥи сылларга дьэ өрө таһаарыахтаахтар. Аҕыйах сыллааҕыта дылы 2 8, 2 10 буоллун. Сылларга Уус Алдан улууһа федерация кубогын хаһаайына буола сылдьыбыта. Онно дьэ кимнээх бааллар этэй ол составка? Евгений Алексеев Евгений баар эбит. Эр дьоҥҥо. Уһанаатахыттан Сэмэн Сэмэнэп буолуо. Николай Олесов эр дьоҥҥо тустубута буолуо. Ньургун Чукуров баара буолуо. Дмитрий Шадрин да баара буолуо. Опа! Маны дьөббэттээхэ умса тардыы буолла уонна Үөһээ Бүлүү уола дьэ ахсааны тэннээтэ. Ян Сергеев бииргэ буолла. Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү уолаттарын хапсыһыыларыгар. Кыайбыт хамаанда бөлөҕөр иккис миэстэни ылан боруонса медали былдьаһыа. Икки көбүөрүнэн ахсааннара биир-бииргэ. Эрэ биир-бииргэ салгыы кимнээх тахсаллар Уйбаан Голиков Уус Алдан уонна Кэскил Федоров. Эрэ маннаттан дьон хэрийэн хараан көрдөхпүнэ Мэҥэ Хаҥалас финаллаабыт баҕалаах мэҥэлэр түмсэн тураллар. Илии тутуһаллар, үөрэллэр, күлэллэр, онтон дьэ хаҥаластар хайдах эрэ сөбүлэспэт курдуктар. Онтон туран көстөр. Да-да. Хаҥалас. Эй, мэ Хаҥалас самаанта былырын эмиэ. Очко ахсытынан мөккүтэх. Опа! Ол кэмҥэ дьэ Үөһээ Дьааҥы уола Семен Новиков икки бииргэ оҥордо. Уопсай ахсааны таатталары баһыйа тутан иһэллэр. Аҕыллалар Александр Андросов Таатта, Артемий Потапов Дьааҥы. Оксана дьэ, бэртээхэй атаҕыттан харбаан ылла, олох тилэҕиттэн ылла. Иван Голиков уонна дьамантан ох, бэккэ көмүскэнии буолла. Кэскил Петров сүрдүк көмүскэннэ. Бэккэ көмүскэннэ. Иван Голиков, Кэскил Федоров. Уопсай ахсаантан биир-бииргэ турар. Антон дьэ. А, бөлөххө. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата бастаабы баһылаах по коэффициенту. Уонна хасын дьэ мэҥэлэр дуу, намнар дуу диэн буолар. Буолла баһылаах. Баһылаах диэн буолла да мин 99 бырыһым манна эрэллээх олоробун. Оннук буолбут диэн. Ок, барахсы булан баран дьаһиталлара кыра көбөлгө. Никита Патан. Оу, Коломанда дьаны. Кэскил Федоров үөһээ бүлүүлэри инники күҥҥэ таһаарда. Ахсаан икки бииргэ буолла. Кэскил Голиков Шүй кыйын тистэ. Үөһээ бүлүүлэр икки бииргэ. Салгыы Эрсан Готовцев тахсыаҕа уонна Мирка Брущев. Хапсыгы кыайда Каһарманнаттан Александр Андросов уонна ахсааны тэттээн 2-2 оҥордо. Онтон буоллаҕына Таатта уонна Үөһээ Дьааҥы хапсыһыыларыгар уопсай ахсаан икки турар. Билигин дьэ 80 килилээх уолаттар туста сылдьаллар онно. Айдын Аввакумов уонна Айтал Слепцов. Биһини битиэр дьэ Эрсан Готовцев уонна Мирка Брущев. Мирка Брущев хапсыһыыларын бартын кыайан иһэр курдук дии. Дьэ да. Таатта Айтал Сидорсов Хайаалыскай 2-2 ахсааҥҥа хамаанданы инники таһаардын туһугар хамсаныылар телевизияҕа көрүөхтэрэ. Эрэ Таатта уонна Үөһээ Дьааҥы киһилэригэр бырасы буолбут, мөккүөр буолбут, челлендж буолбут. Ону хатылааһынан көрөбүт дуо? Иннэ дьэ Айдын Аввакумов уонна Айтал Слепцов. Дьэ, ол хатылааһыны били көрүөхпүт. Ол кэмҥэ дьэ Эрсан Готовцев уонна Мирко Брущев киисилэрэ. Мирко Брущев. Билин хатылаһаны көрүөхпүт. Дьэрэ, хатлааһыны көрүөххэйин доҕоттор, манна кини тахсан баран быраҕыы ол гаматта манна эмиэ утары. О, сана дьэ төбөтүнэн бастакы күөх түспүт туу, хайдах туу. Онон дьэттэн мен көрдөхпүнэ кыһыл кыйбыт дуо? О, сана дьэ бытайдаах быраҕыы буолла, нэһиэкэ хааллыбыт. Бэс баллах быраҕыыда. Эрсан Готовцев ахсааны тэннээтэ. Эрсан Готовцев ахсааны тэннээтэ. Мирка Брущева дьэ бэс балга түһэрдэ дьэ. Манна ити хатлаһаны көрө олороммут биһи. Көрбөккө хааллыбыт хомойох иһин. Ол гыммытын Таатта Чөркөөҕүттэн Айдыы Абакумов уонна үс-икки ахсаанынан Таатта хамаандатын инники таһаарда. Айдын Аввакумов кыайбытын көрдүбүт дии. Дьэ бу хатла көрүөххөйүн эрэ. Александр Семенов Үчүгэй быраҕыыны Дьааҥы киирэллээри. Эрсан Готовцев быраҕыыта. Сиһиэр көһө дьэ. Мэккэ быраҕан түһэттэ Мирка Брущева. Уонна дьэ Ибрагим Гадоев, Эрчим Чириков тахсан туста сылдьаллар. Ибрагим Гадоев бу түһүлгэҕэ эмиэ дьэ икки хапсыһыытын иккиэннэрин кыайан маһыдьар. Билин үһүс киирсиитэ Эрчим Чириков утары. Бу көбүөргэ ахсаан икки иккигэ Икки көбүөрүнэн дьэ тэбистэн киирсилэр. Бара тураллар. Таатта Үөһээ Дьааҥы үс иккигэ буолан турар билин. Онтон Уус Алдан Үөһээ Бүлүү икки иккигэ. Оу, хана. Тоҕо үрэй да бу. Эрчим Чириков үһэ бүрүнү инники таһаарда. Уонна хайдах кудук кырыһыбай хамсаныыны көрдөрдөй. Тоҕосунан бу көрдөрүү диэн буолар дии. Көрдөрөн ман тахсан хаалыы. Бу албаһы бүгүн 5-6-та көрдүбүт уопсай. Уопсайабыт да. Эхох, наһаа көрдөрүү батах эбит. Умса төбөтүн тардыбыт эбит. Умса тардыы диэн буолар була дьиба көрдөрүү батах. Ибрагим Гадоев но киирэн биэрдэ. Ол кэмҥэ дьэ ыарахан ыһааннаах уолаттар Дьааҥы уонна Таатта уолаттара дьэ тутуһан бара сылдьаллар эбит. Онтон манна дьэ уолаттар киирдэ киирэ татахтыһы буолла. Оксана Байтам Барахов бүгүн күннээхэ уочараттаах үһүс кыйыта этистэ уонна дьэ Уус Алдан Үөһээ Бүлүү ахсаан икки түөккэ буолла. Ахсаан икки түөккэ. Байтам Босиков, Байдам Барахов Манчаары быйылгы чөмпүйүөнэ олус үөдүк итиһэддэр дьэр бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Онтон Хонобо олох Владимир Степанов. Китигирэр. Оо! Айкидо диэн сымыйа да. Олус Афанасий Пантелова Суотайдык түбэһиннэрдэ. Олох омор даганан көрбөтө, билиэн хатлаһан үөрэ-көтө көрүөхпүт. Көнөрө бу олох көттөрөн баран бороста уазигы күлүһүнэн эрийэ курдук эрийэ баттаан бистэ. Владимир Степанов. Дьэ, бу хапсыһыыны мин эмиэ биир бэйэм күүппүтүм. Үчүгэй интэриэһинэй киирсии буолан эрэр доҕоттор. Бэтэрээннэр Николай Олесов уонна Хэмэн Тимофеев. Икки хапсаҕай маастардара. Ол гынан Николай Олесовка көҥүл тустуу эмиэ баар. Василий Мальцев билиһин абсолютнай чемпиона, Ньурбаҕа Юрий Михайлов юбилейдаах түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Хэмэн Тимофеев. Хэмэн Тимофеев күөх муннук. Үһээ Бүлүү. Николай Олесов. Тэрэнтэй Халгаев Манчаары Баһылай Быйылгы спартакиадатын боруонса призера. Үөһээ Бүлүүгэ Бучунов билиһин кыайыылааҕа, Михаил Балатыров билиһин чөмпүйүөнэ, көҕүл тустууга Россия ветеран маастардарын чөмпүйүөнэ, Ол Өрүн кэмҥэ көмүс призера. Терентий Халгаев уонна Александр Другин киирсэ сылдьаллар. Таатта Үөһээ Дьааҥы бөҕөстөрө Бэтэрээннэр барбыттар. Манна эттон киллээхтэр киирсэ сылдьаллар. Николай Олесов уопсайынан бу хапсаайга ылсан туран дьаныардаахтык киирсэрэ буоллар, күрэхтэһиилэри кэрийэрэ буоллар, иһин бириистэри хомуйталыы эбит, пьедесталтан түһүө суох эбит. Олус үрдүк киирсэ сылдьар. Оттон киилэҕэ оттон бэһэ иһин ыйааһынын түһэрбитэ, турулаһан туран бүтэһигинэн диэххэ. Хамаандатыгар олох барбат диэн баһын быһа илгистэр этэ, гынан тиһэҕэр тиийэн ыйааһынын оҥорбута. Туох да мөккүөрүнэн бастаата. Билигин бу бөлөххө иккис миэстэни Уус Алдан Үөһээ Бүлүү дьаһайдаллар. Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү иккис миэстэни былдьаһа дьаллар буолата. Тундуктан Үөһээ Бүлүү туһатылар. Ол гыма тахсан билин икки биэскэ уопсай ахсаан. Иккили кыайалаахтар, бииргэ хотторуулаахтар. Ким бастыыр иккис буолара биллибэт. Кыайалаахтары кубокка дьаһыахтара, иккис миэстэни туттан боруонса мэтээлин киирсиэхтэрэ. Ассыр үс чаастан тустабыт. Аҕа эрэ барыта телевизионнан көрүөҕэ. Аҕа национальнай компания О! Хана! Сэмэн Тимофеев уонна дьэ Үөһээ Бүлүүгэ алтыс кыайыы очкотун аҕалла. Бэртээхэй, ханна эрэ ыарахан баайы тутууттан дьэ кини быыс хайаҕас булан бэйэтигэр, бэйэтин туһатыгар эргитэн таһаарда. Кырдьык даҕаны дьэ бэлэмнэн бэлэмнэн баран оҥорбут эбит. Кырдьык да аллыын таһааран баран дьэ Түргэннээһин курдук даҕаны түргэннээн иһэн аны атаҕынан көмөлөһүннэрэн ыраас кыйыны ситистэ. Сэмэн Тимофеев эрэ аны Уус Алдантан аҕыс киилэлээх бэтэрээн Евгений Новиков кини утары аҕа аатырбыт хапсаҕайдьыта Федор Данилов. Иван Барбасыгов спорт маастардаахта Виктор Шепков дьаары. Оннотон Иван Барбасытов уонна Виктор Ощепков киирсиилэрэ киирсиилэрэ буолбата. Барбасытов травмаламмыт этэ. Бу иннинээҕи киирсиигэ ону көрбүппүт. Онон дьэ Ощепков инники таҕыста. Спорт маастара Иван Барбасыгов бырааһына туһуллубутунан Дьааҥы оҕо спортивнай дириэктэрэ Виктор Ощепков хамаандатыгар төрдүс оскуолаҕа аҕыс ыйааһыннарыттан ахсаан түөрт түөркэ Дьааҥы Онтон Таатта Дьааҥыга сүрүннэригэр. Элбэх киһитин баҕар хапсаҕай быраабылатын өссө маннык тустуу да быраабылатыгар майгынныыр бастакы баалы кимиэхэ биэрэллэрий диэн дии. Аҥардас көхтөөх эрэ диэн буолбакка көбүөр ортотугар сүнньүнэн сылдьар бөҕөскө көбүөр хаһаайына диэн буолар була дии. Көбүөр ити төгүрүк баар дии ортотугар ол онно сүнньүнэн сылдьар бөҕөскө бастакы баал иҥэриллэр. Ол иһин киирдэ киирээт көбүөр ортотун буччаһаллар. Эмиэ сылдьыахха сөп. Федор Данилов Федор Данилов ити баалын ылан баран улаханнык ыксаабат. Билигин уже утарсааччытын атаакаларын кэтэһэр. Оннуттан кини алҕастары сыһылырыгар тутаһытыахтаах. Оттон иккис баал олус сэдэхтик бэриллэр. Олох утарсааччы холобур бастакы баалы ылан баран дьэ олох откровенно куотан киирэн бардаҕына эрэ бэриллэр. Иккис баал. Сэмэн Харылыйа Амма Федор Данилов кыйын иһэр 45 секунда хаалла. Контрол уһу жертвами көрдөпмө олох. Бардын көрө истэһэджар. Улахан маастар. Уна таһынан манна сылдьан утара сүүрбат атахтааччы. Утара атахтаһаҥа улахан маастар буолар дьэ Федор. Оттон бу утарсааччы Евгений Новиков кырдьык темпаны ыарырҕатта. Федор Данилов кэнин ол иһин бу төһө даҕаны кыттарын истэр олох быста быһыытыйда баһылаах атаакалыын баҕарбат да буолан хаалла дуу. Ол киирэн кииртэлэн көрөр. Ол гыма дьэ Федор Данилов барытын бүөлээн саба баттаан бистэ. Очкону кыайда уонна ахсааммыт икки сэттэҕэ буолла. Үөһэ Бүлүү хамаатар икки очко хаалла. Дьэрэ ол кэмҥэ ол кэмҥэ Николай Рожин киирсэ сылдьар. Үөһээ Дьааҥы уонна Сэмэн Гаврильев Таатта. Аллара эти экраҥҥа оттон биһини бүтэрдэ Гаврил Иван Ушницкай. Эй, ким? Гаврил Ушницкай. Усалдан онна Былытын Хамынап. Былытын Хамынап дьэ доҕоттор бүгүн биир кыайыылаах биир хотторуулаах хотторуута Намы кытта киирсиигэ дьэ Гаврил Слепцовка кэлбитэ. Кытаанах киирсиигэ дьэ бүтэһик сөкүүндэлэргэ көбүөр таһы тахсан хаалбыта. Ол кэмҥэ, ол кэмҥэ Николай Рожин Сэмэн Гаврильевы эмиэ баһыйа тутан дьэ кыайыыны түстэ. Биэс түөккэ доҕоттор. Дьааҥылар инники таҕыстылар. Биэс түөккэ дьааҥылар инники таҕыстылар түмүн санаппар манна ити Таатта уонна Бороҕон Таатта уонна Үөһээ Дьааҥы киисилэрин эмиэ көрүөххэ сөп курдук буолан эрэр доҕоттор. Онно эмиэ туспа интрига буолан эрэр. Оттон манна мин көрдөхпүнэ дьэ Үөһээ Бүлүүлэр манна иннилэрин биэрбэттэрэ буолуо. Уопсай ахсааммыт икки эһэттэ буолла. Ол иһин хаатар манна бу Христофор Христофоров уонна Андрей Тарскай кисилэрэ бара турар. Ахсаан оннуттан санатабыт. Үөһээ дьааҥылар таатталары кыайан иһиллэр буоллар. Биэс түөккэ. Былытын хаамынап дьэҥсүү бар кыҥаан көрөр таблону. Оо, барса буолар буолла, уонна былытын саамына. Хамаандатыгар ахсыс кыайыылаах ускуну аҕалла. Аҕыс иккигэ. 79 сыллаах көрүөх уонна саха бухатыыра эркинчи хандыылаах спортсмен Эрэ хатлаһаны көрүөххэйин. Улатын саҥа түбээтин сөбүлээн таптаан туттар албаһыгар түбэһиннэрдэ Ушницкайы. Ити албас киниэхэ дьэ элбэх араас түһүлгэлэртэн Уус Алдан ыытыллар Михаил Ильич Эристэн кэргэнэ Мария Егоровна тэрийэн ыытар улахан түһүлгэтин ааттатаҕына Любомир Николаев Дьэ, биһиттэн Таатта уонна Дьааҥы кисилэрин салгыы көрүөххэ диэн быһаарыныллыбыт. Тоҕо дьэ манна ахсааннара түөрт биэскэ ким кыайара биллибэккэ турар билиҥҥи туругунан. Үөһээ Бүлүүлэри икки хапсыһыыларын иккиэннэрин көрбүппүт. Уус Алданнара эмиэ икки хапсыһыыларын иккиэннэрин толору көрө сыстыбыт. Үс хапсыһыыларын аны билин дьэ болҕомтону Үөһээ Дьааҥы уонна Тааттаҕа уурухайын. Христофор Христофоров уонна Андрей Тарскай. Өбөһүннэ хаалла Христофор. Христофоров Бибирилааҕы республика чөмпүйүөнэ иннин биэрбэккэ сылдьар. Абытай Кыранов киселер шумулар бара тураллар. 5 секунда хаалла. Христофор абытайдаах дьаһанноҕор болох хатыылары ааспыта. Болотун хаамына Гаврил Гаврил Слепцову кытта да киирсилэрэ Аутентика хааччылар тората. Нэрэ 5-5-ке болла, 5-5-ке. Христофор Христофоров ахсааны тэннээтэ, уонна билинже Дмитрий Арахалеев уонна Юрий Старостин киирсиилэрэ буолаттар быйыл Петр Алексеев полуфиналыгар киирсээдьибиттэрэ дии. Онно Арахалеев кыайан турардаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ иккиэн эмиэ хотторолоро суохтар. Дмитрий Арахлеев Степан Гаврильевы да Степан Молдоевы да киэннэрин суулларан кыайбыта. Юрий Старостин утарсааччыларын эмиэ охторту сылдьар. Оксана Юра тахса киирдэ. Дьэ, кылбардык уонна дьэ өрө туһааран баран үлэлэһэн көрөр Рахлеев Дмитрий көмүскэнэр. Көмүскэнэр төбөтө контроллуур. Дьэ, балаһынньа буолла. Куотта, куотта, куотта. Дмитрий Рахлеев, Юрий Старостин. Дмитрий Рахлеев, Юрий Старостин. Ол кэмҥэ дьэ Уйбаан Степанов уонна Олимпий Васильев хапсыһыыларыгар ахсааннара биир нолга Уйбаан Степанов кыайан иһэр баҕалаах. Оттон хапсыһыы саҥа хаҕаламмыт 30 секүндэ ааспыт. Биэһин сэттэ килэлээх эр дьоннор. Онтон ахсааммытын санатабыт Уус Алдан уонна Үөһээ Бүлүү ахсааннара икки тоҕуска. Үөһээ Бүлүүттэн номнуо быһалыы кыайан олорор. Онтон боруонса мэтээли хасын былдьаһар. Чортон сөкүндэ хаалла. Дмитрий Рахлеев. Хотторон иһэр биир ноос ахсаанынан Күскүллээн көрөр. Өрүс таасын дьэ Саха сирин мочуттаах маастара хапсаҕайга оннук билигин туста сылдьар уолаттартан олус аҕыйахтар тарба биир тарбахха батаналлар Александр Урумин, Юрий Старостин, Евгений Алексеев толорон сылдьар буолуохтаах дии. Ук, атахтаан көрөр, 5 секунда хаалла. Юрий Старчевыттан баал биэрбэтэ. Оппа, ол кэмҥэ дьэ, ол кэмҥэ Алипий Васильев уонна Уйбаан Степанов киирсилэригэр бырахсыы буолла. Ол түмүгэр Алипий Васильев баайа тутта. Дьэ, инньэ гынан үөһэ дьаҥылар инники таҕыстылар алта биэскэ буолла. Ахсааммыт алта биэскэ. Үөһэ дьаҥылар инники таҕыстылар, онно билин дьэ өссө бу очколарын бигэргэтиэхтэрин сөп. Тоҕо диэтэххэ, күөх муннуттан көбүөргэ тахсан турар Егор Находкин бүгүҥҥү күннээх эмиэ хотторуу хомолтотун билэ илик бөҕөс. Утарсааччыта Куприян Попов. Республика чөмпүйүөнэ Манчаары призера бырааттыы наҕабыһыннар улахан түһүлгэлэрин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ буолар Егор Находкин уонна да атын улахан күрэхтэр кыайыылаахтара. Билиим мин көрдөхпүнэ оттон 5 килэҕэ биир саамай эмиэтэн инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөс быһыытынан көрөбүт. Егор Находкины. Ол кэмҥэ дьэ доҕоттор, бэртээхэй киси буола турар эбит Ариан Тютрин уонна Ньургун Терентьев. Икки тустуу маастардара. Ариан Тютрин ду Ньургун Терентьев ду. Ох, хана, сүүй бааты дьэ Ньургун Терентьев атахха киирбитин бэттээхэ көрүстэ Тютрин. Ок, дьэ Ньугун өссө төгүл атахтаан көрөр. Ариан түтүн атахтатта. Уонна дьэ балаһыанньата уустугурда. Ньургун Терентьев үлэлиир уонна дьэ доҕоттор. Ньургун Терентьев биир күүстээх бөҕөһү баһыйа тутта. Иккис төгүлүн атахтаан ылла дии. Кытта. Уонна Үөһээ Бүлүү Уус Алдан 11-2-гэ буолла. Ахсаан ол кэмҥэ Опа! Егор Находкин дьэ биир кырыһыбай кырыһыбай эмэ хамсаныыны көрдөрдө. Мэлдьи буоларын курдук. Бастаан оттон дьэ бу аҕыйах ыллаҕата саҥа тахсары кыйталыыгар прогиб диэн албаһы сөбүлээн туттар этэ. Дьылыс гынан дьэ хонно-хонно киирэн кэннигэр баар буола түһэр онно быраҕар этэ. Ол хамнаһыытын кэлин танаһа оҥорбот буолбут дии. Кэлин антон хатыйыыга иһин барбыт. Хатыйыы, тэбии, онтон арсенала, уопсай скиллара элбээн иһэр, байытан иһэр приемнарын. Егор Находкин оттон өссө туран этиэххэ сөп. Егор аан дойду бастакы чемпионатын үрүҥ көмүс призера буолар. Онно финалга Опа! Да, манна бэрт түргэн кыайыы буолла. Семен Владимиров Афанасий Слепцова баайа тутта. Уонна ахсааны 6-7-ҕэ оҥордо. Алта-сэттэ тааттылар дьэ. Чугаһатан эрэллэр. Түөрт ыйаһын хаалла. Алпан Собакин, Алпан Авакумов, Александр Халыев, Айсен Келебеев. Үөһээ Дьааҥы өттүттэн дьэ Давид Чириков, Аян Горохов, Дьулустаан Попов, Андрей Хелепсеп. Дьэ ол кэмҥэ Пан Сергеев уонна Александр Уйбунов тустаах дьыллар эбит. Пан Сергеев атахтаата. Мантан кини ыттыбата буолуо. Маннык ыллаҕына кыайааччы диэх. Баар. Давид Чириков күөх муннук уонна Уйбаан Собакин Таатта. Ити иһиттэр Уйбаан Собакин прохода илиитин саратан баран икки ыстанар идэлээх. Эрэ бастакы баал Давид Чириковка. Оҥомо манна хапсыһыы түмүктэнэр өссө тараах. Үчүгэй киси буолан эрэр. Айсен Семенеп уонна Тимур Николаев кисилэрэ дьон болҕомтотун эмиэ тардар буолуохтаах. Айсен Семенев оттон миэхэ манна хас да киһи көннөрүү киллэрдилэр. Уус Алдан күтүтэ буолбатах, кини Сунтаар күтүтэ. Кини манна Уус Алдан ийэтэ Уус Алдан буолар диэбиттэрэ. Онтон Айсен кэлэн миэхэ эмиэ эппитэ. Оскуоланы манна кэптиниэ бүтэрбитим саха бельгийскэй диэтэ дуо оскуоланы бүтэрбит эбит Уус Алдаҥҥа. Оннотон ийэтинэн кэптэни доҕоттор. Онон Уус Алдан мын толору диир бырааптаах, кыахтаах Айсен Сэмэнэ. Дэрэ Уйбаан Собакин кэнниэн тахсан турар куттала балыһыны үскээн сылдьар банна. Онно өрө баһан таһааран баран ок сына. Оппа! Уйбаан Собакин кыайда. Ол кэмҥэттэн элбэх киһи болҕомтото ити кыра экраҥҥа буолуохтаах. Тимур Николаев, Айсен Семенев уолаттар иккиэн Игорь Сафронеевка хотторбуттара дии утусубу Намы кытта киирсилэригэр Да, Таатта уонна Дьааҥы киирсилэригэр ахсааммыт сэттэ-сэттэ буолла. Тэҥнэһии. Алпат Авакумов уонна Аян Горохов. Аян Горохов хапсаҕай маастара. Алпан Авакумов көҥүл тустуу маастара. Василий Семенов, Тимур Николаев хапсыһыылара түмүктэнэрэ мүнүүтэ 25 хаалла. Үһээ Бүлүү бөҕөһө Тимур Николаев инники иһэр. 1-0 ахсаанна. Оксана Айсыман атахы киирэн көрөр. Ол гынан баалын ылбата. Тимур үчүгэй баатык ити. Оранжевай. Көбүөх көтөтө үрдэ сүрдүк чувствует урунна туора баран биэрдэ. Уус Алданнар челлендж бырахпыттар. Көбүөр таһыгар таҕыста быһыылаах диэннэр, аттым көрдөхпүнэ таҕыспата. Челлендж көрө барбатылар. Тустуу салҕанар. Тимур Николаев уонна Айсен Семенов киирсилэригэр хапсыһыы бүтэригэр биэһин сөкүндэ хаалла. Опа! Тэхэй. Умса тарды буолла Тимур Николаев. Ити умса тардыны эмиэ бэккэ баһылаабыт. Диэн эмиэ биһи билити көрөбүт. Тимуртан. Уонна дьэ. Дьэ, 13-иккигэ буоллулар. Үөһээ Бүлүүлэр олус эрэллээхтик баран иһэллэр. Гынан баран хомойуох иһин дьэ, Үөһээ Бүлүүлэр Намтан иккис эргииргэ хоттороннор дьэ, билигин ити туругунан үһүс эрэ миэстэни мунчалар кыахха киирэн маһадьаллар. Панамхомов 2-0 кыайан иһэр. Айаан Гороховы онно биринчэ Таатта Чөркөөх уола кыайар түбүгэнигэр билигин Таатталар аны инники тахсыахтаахтар, чорбойуохтаахтар. Төрт күндэ хаалла, үс күндэ, икки күндэ, биир күндэ уонна Албан Амакумов тугу да отторбото. Нөрэ икки эмиэ маастардар таҕыстылар. Александр Халыев Таатта улууһугар бүгүн иккис күн аҕалбыта. Утарсааччыларын барыларын эмиэ баһыйа тута сылдьар. Кини утары эмиэ спорт маастара Үөһээ Дьааҥыттан, Табалааттан Дьулустаан Попов. Александр Халыев көҥүл тустууга маастарын дьэ сыралаһан туран толорбута. Дальний Востокка ыытыллар Ковер Бама да буоллун, Ерефий Хабаров да турнирдарын хастыта төгүллээн, ыйталаан маастар норматын толорбута хапсаҕайга. Көҥүл тустууга бастыгынан. Таатталар биир сулустара диэхэ хапсаҕайга хамаандаларын биир хаамай эрэнэр уоллара. Нам хамаандатыгар оннук Игорь Сафронеев өйө Игорь Матвеев өйө пуллаана таатталарга дьэ Александр Халыев диэтэхпинэ сыспаппын. Үөһээ Бүлүүлэргэ хапсыһыыларын барытын Олимпий Васильев кыйталыһыдьар баһылаах. Мин көрдөхпүнэ Владимир Степанов кыйталыһыдьар. Оннааҕылар биирдии хотторуулаахтар баһылаах. Бэтэрээннэри эр дьоннору ылар буоллаххына. Оксана дьэрэ атахтаан көрөр онно дьэ Рита Улубата Дьулус Попов. Сүүбэ татахтаан баран туга табыллыбатай диэххэ. Александр Халыев көмүскэниитэ күүһэбит дуу, арыы тугун эрэ ситэ оҥорбото дуу. Ол эрэн дьэ Александр Халыев үс хапсыһыттан үһүннэрин олус эрэллээхтик кыайда. Манна ити икки атаҕын харбаан баран дьаарыы ыытан биспит эбит. Уонна ол инерциятын туһанан Александр Халыев дьэ аллара баттаан оннооҕор күүскэ үллээтэ. Хаҥас илиитинэн төбөтүн баттаата уонна дьэ төбөһүннэрдэ. Оксана дьэ Айсен Клебеев уонна Андрей Слепцов. Айсен Клебеев аҕыйах сыллааҕыта ханнык күрэхтэһиигэ этэй? Ол кэмҥэ Айсен Копырин Эркен Николаевы баһа тутан 2-1 ахсаан очконан кыайда. Манна Андрей Хлебцев киирдигириэт олох күүскэ хамсатыан баҕарбыта даҕаны Айсен Клебеев хамсаабата. Айсен Клебеев аҕыйах сыллааҕыта 65 киилэ тустар этэ, хапсаҕайдыыр этэ. Онтон 75-кэ көспүтэ. Онтон 85-кэ көспүтүгэр соһуйуу буолбута. Хоно Айсен 85 буоллун дуу диэн буолбута. Онтон 95 буолбута былырыыҥҥы сезонтан анна быйылгыттан дьэ аны быйыл күһүҥҥүттэн Айсен Клебеев ыарахан ыйааһыҥҥа тахсан туста сылдьар. 95-тэн үһэ. Оу, ити кэлдэ. Ити кэлдэ Айсен Клебеев кылбар хамсаныылара. Хайдах кудук түбэһиннэрдэйдэ, а? Тастаачта тэбэ хатаабытын онтон аһарын биэрэн баран бэйэтин хатыйан бистэ, атаҕын ууран эрэ бистэ. Бу тэбиини атын кэбээлэр үчүгдүк оҥоролоччулар дии. Михаил Васильевич Иванов иитиллээччилэрэ анаан-минээн туран дьарыктааччылар диэн баара. Айсен Кэлэбиев маны эмиэ үчүгдүк оҥорор уруккуттан. Уонна дьэ Таатталар 17 ахсаанынан баайа туттулар. 17 ахсаанынан үөһээ дьаҥылары кыйдылар норуоттар. Эр дьонноро 100% бары кыйбыттар эбит. Таатталар. Бары ботах бырастыгынан анна хуткун кыйдаа дебит да. Владимир Владимиров Семен, Хабакын Уйбан, Авакумов Албан, Халыев Александр, Айсен Келебеев бары кыйталаабыттар. Онно түбүле манна мен тренинг кисе болон эрэр. Бу бүгүнкү күннээххэ бүтэһик хапсыы болон эрэр. Евгений Алексеев уонна уонна доҕоттор Харысхан Баппаҕай. Билиҥҥи туран оттон үөһэ бүлүүлэр эрэлээхтик кыайан иһэллэр. Гынан оттон манна очко тугу быһарбат эрээри диэххэ ким даҕаны төбөргө хотторо таххабат кыайыы эриһин киирсэллэр. Оксана дьэ Женя харах аттаата. Көрөн-көрөн баран дьэ түгэнэ кэллэ быһылаах диэн харбаан ылла. Онно билин тугу да көрөфөн, ата Женя мантан дьэ дьэ сүдүк хамнанан көрдүгүт. Ити тугар кини туох баар атын эмиэ хапсаҕайын ханнынан бэккэ көбүлүһүннэрдэ көрдүгүт да болҕойон доҕоттор. Уонна күндү хапсаҕай таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр сүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллар хапсаҕайдаан тустууга Федерация Кубога бастакы күнэ түмүктэннэ. Финалистар биллэллэр диэн этиэхпитин сөп. Уонна доҕоттор, Мэҥэ Хаҥалас финаллаата диэн манна 100% итэҕэттилэр. Официально Мэҥэ Хаҥалас финаллаата. Онтон Хаҥалас улууһа үсүһү былдьаһыыга, онтон биир өттүттэн дьэ Мэҥэни кытта Нам улууһа. Нам улууһа олох аҥардастыы айбардаан иһэр үс киһитин үһүөннэрин эрэллээхтик кыайда. Олор ол быһыгар Үөһээ Бүлүүлэри эмиэ. Онтон дьэ иккис миэстэни боруонса медали Үөһээ Бүлүү уонна Хаҥалас хамаандалара былдьаһыахтара. Онон доҕоттордар сарсын, сарсын биһиги эфирбыт Саха көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар уонна Мамонт ханаалга иккиэннэригэр дьэ үс чаастан эбиттэн киһи көстүөҕэ. Кубок хаһаайына кимнээх буолалларын биһи онно дьэ билиэх билиэхпит. Көрсүөххэ дылы, астыҥҥа дылы күндү доҕоттор. Дьэ. Дьааҕыларга махталын биллэрэр. Дьааҥы хамаандата улуус спорка управлениетын начальнига Александр Нестураев халтатынан Таатталары эҕэрдэлиир. Бу көнтөкөрөөччүлэр истэккэ бу А бөлөххө очукуо аахсыытын түмүгэр маҥнайгы миэстэҕэ.